Oqaasilerineq amerlasoorpassuartigut sammineqarsinnaavoq. Matumani aallakaatitassiami oqaatsit ataasiakkaat qanoq katitigaanersut takussavarput. Uani oqaatsit isumaat sammivallaarnagit ilusaalli pinerussavagut. Kalaallisut oqaatsini ataasiakkaani atuuttut immikkoortunut assigiinngitsunut sisamanut avinneqarsinnaapput. Tassa nagguit, uiguutit, naanerit kiisalu uiguutit annerit. Tamarmik morfemiupput. Morfemi tassaavoq immikkoortoq immini isumalik minnerpaaffissaminut avinneqarnikoq. Oqaatsit morfeminngorlugit isaterneqarsinnaapput. Tamanna oqaatsip naaneranit aallartillugu ajornannginnerusarpoq. Malugeqqunarpoq isaterineq taanikkaarinerlu assigiinngitsuummata. Oqaaseq sulisinnaavunga isaterutsigu ima isikkoqassaaq: Suli-sinnaa-vu-nga. Tassa morfeminngorlugit isaterneqarput. Assersuummi morfemi siulleq tassaavoq suli. Taanna oqaluutaavoq suliaqarnermillu tunngasumik paasissutissiivoq. Oqaatsimilu nagguiulluni. Morfemip tullia tassaavoq sinnaa. Taanna pisinnaassusermik paasissutissiivoq uiguutaalluni. Vu naaneruvoq oqaluutaassutaalluni oqaluinnarniummik taaneqartartoq. Naggataanilu morfemi kingulleq nga oqaatsimi inuit pineqartut qanoq amerlatiginerinik paasissutissiivoq. Uanilu kinaassusersiutit siuliat ataasersiut eqqartorneqarpoq. Taakku kingusinnerusukkut itisilernerullugit sammissavagut. Kalaallisut oqaatsitsinni nagguit assigiinngitsut marluupput. Tassa nagguit ersiutinik naanillit aamma nagguit aappersarissanik naanillit. Nagguit aappersarissanik naanillit assigiinngitsunut pingasunut agguarneqarsinnaapput. Tassa K-mik, T-mik kiisalu Q-mik naanillit. Nagguit K-mik T-millu naanillit allattaasitoqqami immikkoortillugit takuneqarsinnaapput. K-mik naanillit G-mik naaneqartarmata, soorlu oqaluppoq, qungujuppoq. T-milli naanillit soorlu makippoq, tikippoq. Ersiutip nalaatigut sukassuserneqartarput. Q-nik naanillit nalinginnaasumik R-imik naanilittut allanneqartarput, soorlu aallarpoq, illarpoq. Ersiutinik naanillit makkuusinnaapput: angalavoq, orluvoq, ersivoq. Tassalu ullumikkut oqaasilerineq. Qujanaq malinnaagassi.